Nyan kalon jinoe pungo ureueng na dum, ureueng inong, dit na pungo ngon bungong kali nyoe. Dit na ureueng inong pungo ngon bungong thon 2020. Jawab bahwa dum-dum. Kita jak u rumoh. Keu bukti jih Teungku dakwah malam nyoe, nyoe pat bungong ilong nyoe. Nya. Nyoe plastik, nyoe jaga nyoe bèk pajoh kaméng ata gob. Rata rumoh uroe nyoe Teungku, meuhana bungong han sah jeuet keu rumoh. Nyang hana galak keu bungong limong boh periode nanggroe ka Teungku karab geuyueb sangkar kala, kali nyoe galak, lôn rasa, abéh meunyoe dit gobnyan nyang hana galak keu bungong beureugon, ka galak kali nyoe, abéh model bungong nyoe, kiamatlah donya, kurasa. Kita jak tatanyong, nyan peue bungong? Nyan peue nyan? Nyoe bungong anggrek Teungku, ipeugah. Tatanyong lom, nyan peue nyan? Nyoe bunga pengusir nyamuk. Mah hana lé kabloe ubat jamok. Ubat jamok han bloe di Teungku, tapi kon lé teuk peusit, pajoh keu krek sapo kamoe rumoh. Di sampéng nyan peue bungong? Nyan peuet boh pasu sama-sama lagèe cukup panyang-panyang. Nyan Teungku bunga lidah mertua. Ilôn matrek ku, aduh. Cukup panyang-panyang lidah mertua. Ho ka aneuk muda, tée angén dara barô, meunyoe na lidah mertua inan limong boh pasu ikeue, oh noe panyang, nyan bèk woe u rumoh nyan. Lidah mertua sangat berbahaya. Tanyong lom ilôn, di sampéng nyan peue, di sampéng lidah mertua, nyan Teungku lidah buaya. Cuman pajan ho ka buya nyan ka tinggai lidah inoe, kon Teungku, lidah mantong, buya ka ilôn. Di sampéng nyan peue bungong nyang ka layée ka bacut, nyan Teungku janda kesepian. Nyoe karab maté lagèe di sampéng nyoe, nyan Teungku janda ditinggal suami. Nyoe pakat ruhu-ruhu, nyan Teungku janda bolong. Di sampéng nyoe, nyoe, raya-raya lom lagèe ruhueng daripada nyoe, nyan Teungku awai bolong dudoe meunikah. Pungo, ban saboh nanggroe.